Ministériu Saúde simu ekipamentu saúde husi UNICEF. Segunda ne'e, Ministériu Saúde simu ekipamentu hanesan korrente malirin husi UNICEF, nune'e Ministériu Saúde bele oferese fali ba sentru saúde sira iha territóriu nasionál ne'ebé presiza. Reprezentante UNICEF sente kontente tanba bele fó apoiu ekipamentu saúde ba Ministériu Saúde, nune'e bele asegura ai-moruk vasina sira iha sentru saúde sira iha rai-laran. UNICEF wants all the children vaccinated, and that's what we are here to do in Timor-Leste, and to support the health system to be stronger and better. We need to have a cold chain system to keep the vaccines in good condition so that they reach all the children all over Timor-Leste. So today we had a handover event for cold chain equipment that will keep vaccines in good condition, 70 refrigerators that you see here behind us, and some other supplies that go with it. And we handed them over to the Ministry of Health as part of the health system strengthening program that we are supporting with the funding from Gavi Alliance, Global Gavi Alliance. And maybe I can add that the total value of the donation is 165,000 US dollars. Iha fatin hanesan, Diretora Jerál Ministériu Saúde hatete, ekipamentu sira ne'ebé Ministériu Saúde hetan sei fasilita pesoál saúde sira-nia servisu no atu rai ai-moruk vasina, tantu vasina COVID-19 no vasina rotina sira. Entrega jeleira hamutuk 70 mai iha Ministériu da Saúde. Ne'e sasán sira-ne'e ne'e, ninia fundus ne'e, nia orsamentu ne'e husi Gavi. Gavi liuhusi UNICEF hodi apoiu ba iha Ministériu da Saúde. Jeleira ne'e ne'e ita sei fahe hotu ba iha 14 munisípiu, munisípiu hotu-hotu inklui mós Dili. Ne'e ita sei fahe hotu. Ba munisípiu sira ne'ebé mak karik sira haree, sira-nia jeleira sei di'ak, sira sei fó fila fali ba iha sentru saúde sira ne'ebé mak presiza mós atu iha jeleira ne'e. Inklui mós klínika privadu sira ne'ebé mak suporta ba iha programa vasinasaun, ita sei fó hotu. Ministériu Saúde no UNICEF mós sei kontinua servisu hamutuk hodi mellora servisu saúde iha rai-laran. No orsamentu ne'ebé sosa ekipamentu saúde ne'e hamutuk dolar amerikanu 165.000. Bárbara Perpétua, GMN.